Gweddnewidiwyd Cymru ddechrau'r 4eg ganrif ar 15, yn sgil twf cyflym diwydiant, cynnydd yn y boblogaeth, dyfodiad gweithwyr mudol gyda'i teuluoedd, a newid o fywyd gwledig i fywyd trefol yn achos cyfran sylweddol o'r boblogaeth. Daeth anghydffurfiaeth i fodolaeth yn yr ail ganrif ar 15, yng nghanol erledigaeth drom, a chodwyd y capeli cynharaf yn dilyn deddf goddeffiad 1689. Bu cynnydd cyson yn y cynulleidfaoedd, a gwelwyd llu o gapeli'n cael ei codi ar droad y 4eg ganrif ar 15. Tyrau pobl i gynulliadau mawr i glywed gair Duw yn ei chaeth ei hunain, ar ôl troi cefn ar yr eglwys Anglicanedd a'i methiant i ddiwallu anghenion cymunedau Cymreig. Ym Maesteg yn ne Cymru, roedd cymuned newydd o fedyddwyr yn tyfu, yn sgil y bobl a lifau i mewn i weithio yn y gwaith dir. Cynhaliwyd y cyfarfodydd cyntaf mewn cartrefi a thyfarnau, a chafwyd ymraniadau a chymodi. Wrth i'r gynulleidfa dyfu, aeth ati i godi ei chapel ei hun yn 1832. Contractiwyd adeiladydd lleol, Mr Hurley, i wneud y gwaith, a gostiodd 60 pint, dyled a ymddangosau'n faich ariannol anferth i'r gynulleidfa. Bron yn sicr, buasai'r capel cyntaf yn un nodweddiadol, a waliau hir gyda mynedfeydd yn yr ochr hir. Ond o fewn 8 mlynedd, roedd yr adeilad yn rhy fach, ac yn 1841, agorwyd ail adeilad. Y tro hwn, roedd y gost wedi cynyddu dros 10 gwaith i 666 o bunnoedd, ac roedd y capel newydd yn fwy o faint, 44 wrth 33 troedfedd, ond yn dal yn y dull waliau hir. Mewn cyferbyniad a phensaerniaeth ddefodol yr eglwys Anglicanedd, lluniwyd y tu mewn i'r capel yn syml, mwyn caniatáu i'r nifer mwyaf o bobl weld a chlywed y pregethwr, gyda'r pwlpid yn erbyn y wal yn y blaen, a'r seddau wedi ei trefnu o'i amgylch. Roedd y seremoni agoriadol yn ddigwyddiad mawr, gyda 16 o weinidogion yn pregethu dros gyfnod o 2 ddiwrnod ac anerchiad ymadawol i gloi. Deia'r gweithwyr adref i ymolchi'n gorfforol, gan ei bod yn frwnt ac yn boeth ar ôl shifft hir yn y gwaith dir, ond deiant i'r capel i gael ei cyfoethogi'n grefyddol, ei haddysgu ac i gymryd rhan yn y trafodaethau. Yr adeg honno, nid oedd bedyddfa y tu mewn i'r capel, a chai aelodau newydd i harwen yn un rhes i afon Llynfu gerllaw i'w bedyddio. Roedd y 1850au yn gyfnod cythryblus, ac roedd y gynulleidfa bellach yn 700. Roedd y diwydiant dir yn colli tir, ac ond megis dechrau yr oedd diwydiant y pyllau glo dwfwn. Felly roedd ansicrwydd economaidd. Ysgubodd epidemig colera difrifol drwy'r ardal. Adeg diwygiad cenedlaethol 1859 y teimlwyd yr holl ansicrwydd yma, a daeth mwy o bobl i'r capel yn ei sgil, gan arwain at ehangu pellach. Dyblwyd dyfnder yr adeilad, ac mae'n debyg mae yn ystod y cyfnod hwn yr ychwanegwyd pediment at y wal flaen i greu capel gyda mynedfa yn y talcen, sef y dull arferol bellach. Roedd y ffurf a'r cynllun newydd hyn yn golygu bod modd i'r capel ddangos yn eglur mae adeilad crefyddol ydoedd wrth i anghydffurfiaeth fagu hyder newydd. Ailgyfeiriadwyd y tu mewn i greu auditoriwm yn nill theatr, a oedd yn creu llawer mwy o argraff, gan gyfleu ymdeimlad newydd y gynulleidfa o hunaniaeth. Roedd y capel yn ganolbwynt cymdeithasol a diwylliannol i'r gymuned, a chynhelid digwyddiadau ar hyd yr wythnos. Sefydlodd y parchedig Richard Hughes, pregethwr charismataidd, amrywiol wyliau, eisteddfodau a pherfformiadau. Mewn un eisteddfod, cafwyd darlith oedd yn dwyn y teitl Ffeithiau Daearegol a Gwirionedde'r Beibl, a ydynt yn gwrthweid ei gilydd. Hefyd wrth gwrs, roedd gwyl flynyddol yr ysgol Sul. Sefydlodd y parchedig Eiron Morgan ysgol Gymraeg yn y capel, ac ym 1898 helaethwyd y capel gan ychwanegu festri ac ysgoldy yn y cefn.
Roedd ei addysg le arbennig o bwysig yn y traddodiad angydffurfiol, ac ynogyd pob aelod i ddarllen a deall y Beibl drostynt ei hunain. Gweinidog nodedig arall oedd y parchedig Edward Jones, iorwerth di. Roedd ef wedi gweithio yn y pyllau glo a chafodd ei anafu ar 5 achlysur, cyn ymuno ag Academi Bedyddwyr Cymru yn Llangollen, felly roedd ganddo empathi arbennig gyda gweithwyr yr ardal. Erbyn hyn, y pyllau glo oedd y cyflogwr mwyaf, a deuai'r rhain eto a mwy o bobl i'r ardal. Bedyddiwyd 651 o bobl ym Bethania gan iorwerth di, a bu hefyd yn ymweld â chymunedau glowyr Cymreig Pennsylvania. Yn 1904-15 cafwyd y diwygiad mawr, yr ola a'r mwyaf o'r diwygiadau crefyddol yng Nghymru. Bedyddiwyd 158 o aelodau newydd ym Bethania. Yn 1916, comisiynwyd capel newydd gan y pensaer Sir William Bedow Rhys a aned y Maesteg. Codwyd Bethania yn yr arddull Beaux-Arts clasurol, a bernir mai dyma gampwaith pensaernïol mwyaf Rhys. Y capel hwn yw'r adeilad a welwn heddiw. Nid yw'r capel mewn gwirionedd yn fwy na'r un blaenorol, ond roedd arddull y bensaernïaeth yn datgan cryfder ac optimistiaeth y gynulleidfa. Mae'r ffasad wedi'i rhannu'n dair, gyda phob rhaniad wedi ddiffinio gan bilastrau, sy'n dwyn tarian addurniadol. Yn yr rhan ganol lydan, mae mynedfa sydd â ffenestri crwn, fel 2 lygad o bopti iddi, wedi'i haddurno â ffeder o gerrig clo. Mae ffenestr hanner cylch yn y talcen. Gorffennir y ffasad ag yrnau uwchben y pilastrau ac mae carreg gerfiedig ar frig y talcen. Mae lle i 1001 eistedd y tu mewn i'r capel, a hynny mewn corau pren plaen. Gwahanir lobi'r fynedfa oddi wrth gorff y capel gan sgrin a ffaneli gwydr lliw, ac mae pyllau grisiau agored yn arwain i'r oriel. Ceir oriel ar y 4 ochr, bod y cefn yn cael ei lenwi fwy neu lai gan yr organ. Mae'r oriel yn cael ei chynnal gan golofnau haearn bwrw, sydd yn yr ochrau yn creu ale o 6 bwa crwn cain. Mae blaen yr oriel wedi'i greu o haearn bwrw, gyda ffaneli addurniadol. Mae'r pulpid ar lwyfan ungoes, ac mae modd esgyn iddo ar hyd grisiau o'r ddwy ochr. O amgylch y sedd fawr, lle'r eisteddau deaconiad y capel, mae rheiliau sydd â ffaneli haearn bwrw tebyg i'r rhai ar yr oriel. O dan y sedd fawr, mae'r fedyddfa, oedd yn golygu bod modd i bobl gael ei bedyddio yn y capel ei hun am y tro cyntaf. Mae'r fynedfa y tu ôl i wal y pwlpid, a byddai'r twnnel waliau teils yn arwain yr rhai a gafodd droedigaeth i gorff y capel i gael ei trochi ger bron y gynulleidfa. A wyt ti'n derbyn yr arglwydd Iesu fel dy gyfredwr? Felly dwi yn eich bedyddio chi yn enw'r Mab a'r Tad a'r Ysbryd Glân. Yn ystod yr 20fed ganrif, bu angydffurfiaeth yn wynebu dirywiad araf ond cyson o ganlyniad i ddau ryfel byd, lleihad aruthrol ym myd diwydiant a chyfansoddiad cymdeithasol newidol llawer o gymunedau. Mae Bethania bellach wedi'i rhestru fel adeilad gradd 2 serenog, gan ei bod yn un o'r campweithiau pensaernïol gorau sydd wedi'i goroesi gan bensaer Capel o Fri yn ei arddull Beaux-Arts rymus. Symudodd y gynulleidfa allan yn 2004, ac mae'r capel bellach yng ngofal ymddiriedolaeth Addoldaeth Cymru. Ar un adeg, y capeli oedd canolbwynt bywyd diwylliannol, gwleidyddol, addysgol a chrefyddol Cymru. Heddiw, mae llawer wedi'i hesgeiluso ac yn edrych yn driennus, ond mae ei pwysigrwydd hanesyddol o ran diogelu'r iaith a'r diwylliant Cymraeg yn amhrisiadwy.